Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Эрне вӗҫленӗ май яланхиллех ҫак кунсенче тухнӑ хаҫатсене тепӗр хуталла илетпӗр. Эфирта пичет тишкерӗвӗ. Шупашкар хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ туни ҫинчен пур кӑларӑм та ҫырса кӑтартрӗ. Кама мӗн килӗшнӗ, ҫавна малти вырӑна хураҫҫӗ хаҫатсем. Эпир вара йӗркипе кайӑпӑр. Иртнӗ вырсарни куна Шупашкар ҫыннисем ирхи зарядкӑран пуҫларӗҫ. Спортпа сывлӑх ыйтӑвӗсем уяв кунӗнче малти вырӑнта пулчӗҫ. Тӗп хулари Эгер бульварӗнче спорт комплексӗ уҫӑлчӗ. Унтах Валериан Соколов Олимп чемпионӗ ячӗллӗ спорт шкулӗ те вырнаҫнӑ. Йывӑр атлетика, бокс енӗпе маҫтӑрсене хатӗрлӗ асӑннӑ шкул. Физкультурӑпа сывлӑх комплексӗн алӑкӗсем вара кашниншӗнех уҫӑ. Хыпар хаҫат калашле спорт керменӗ чи пысӑк парне. Халӑх чӑтӑмсӑр кӗтнӗ комплекса уҫнӑ май республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫакна палӑртрӗ. Инфратытӑма ҫӗнетмесӗр спорта аталантарма май ҫук. Ҫулсеренех республикӑра вун-вун спорт лапамӗ хута каять. Паянхи кун вӗсен шучӗ Чӑваш Енре 4000 яхӑн. Ачасемпе ҫитӗннисем унта куллен ҫӳресе сывлӑхне ҫирӗплетеҫҫӗ. Пӗр харӑсах вӗсем 100 000 ҫынна йышӑнма хатӗр. Патшалӑх политикин тӗп тӗллевӗсенчен пӗри физкультурӑпа спорта аталантарасси. Чӑнах та, иртнӗ ҫулсенче кашни районта тенӗ пекех чаплӑ керменсем ҫӗкленчӗҫ. Тӗп хуламӑрта вара спорт комплексӗсем ҫитменни аванах сисӗнетчӗ. Кун пирки «Советская Чувашия» хаҫат ҫырать. Хаҫат Шупашкар пуҫлӑхӗн Леонид Черкесовӑн сӑмахӗсене те илсе кӑтартать. Ҫӗнӗ ФОК чӑн малтан Ҫӗнӗ Кӑнтӑр микрорайонӗнче Кӑнтӑр тата Алькеш поселокӗсенче пурӑнакансем валли тунӑскер. Паллах, кунта ҫывӑхри шкулсенче вӗренекенсем те физкультура урокӗсене, секцисене килсе ҫӳрӗҫ. Патшалӑх Канашӗн ертӳҫин ҫумӗ Николай Малов вара ҫӗнӗ спорт комплексӗнче ӑсталӑх пухакансем малашне Олимп вӑййи таранах ҫитсе чемпионсем пуласса шанатӑп терӗ. Мӗнех, хула кунӗнче уҫнӑ спорт шкулне ахальтен Олимп чемпионӗн Валериан Соколовӑн ятне паман-ҫке. Чӑваш Енре Раҫҫей Патшалӑх Думин вӗрентӳ комитечӗн ертӳҫи Вячеслав Никонов ӗҫлӗ ҫӳревпе пулчӗ. Вӑл Шупашкарти ачасен савӑнӑҫ керменне ҫитсе курчӗ, педагогика университечӗн студенчӗсемпе тӗл пулчӗ, Гладков урамӗнче ҫӗкленекен шкула хакларӗ. Ҫамрӑксен хаҫачӗ Вячеслав Никонов ирттернӗ тӗл пулусене тӗплӗн ҫырса кӑтартнӑ. Калӑпӑр, ӗҫтешсемпе тата пулас педагогсемпе ҫавра сӗтел тавра ирттернӗ калаҫура вӑл шкул вӗрентекенӗсен хӑйсен тӗп ӗҫне тӑвас вырӑнне купипе хут ҫырса ларма тивнине сивленӗ. Республика бюджечӗн пӗрре виҫҫӗмӗш пайӗ вӗрентӳ тытӑмне аталантарма кайнине вара ырланӑ. Чӑнах та, ҫак тӗлӗшпе ҫитес ҫулта Чӑваш Енре 15 миллиард тенкӗ яхӑн пӑхса хунӑ. Шупашкарта харӑсах виҫӗ шкул тӑваҫҫӗ. Кунашкалли тӗп хуламӑр ӗмӗрӗнче нихӑҫан та пулман. Ахальтен мар «Чебоксарские новости» хаҫат хулашӑн савӑннине пӗлтерет. Патшалӑх Думин вӗрентӳ комитетне ертсе пыракан Вячеслав Никонов та Шупашкарти ӗҫ-пуҫа питӗ пысӑка хурса хакларӗ. Патшалӑх Думипе Патшалӑх Канашӗн депутачӗсене суйлас кун ҫывхарнӑ май кандидатсем хӗрсе пыни вӑйлах сисӗнет. Хӑш-пӗр партисемпе уйрӑм ҫынсем ку хутӗнче те таса мар мелсемпе усӑ курма пуҫланӑ та ӗнтӗ. Халӑх ятне-сумне ҫӗнсе илес тесе мӗн кӑна шухӑшласа кӑлармаҫҫӗ пуль. Чувашия с Единой Россией хаҫат акӑ суйлавҫӑсене ултав серепине ҫакланасран асӑрхаттарать. Мӗншӗн тесен суйлав кампанийӗнче чӑнах та хурапа шурра пӑтратакансем нумай. Асӑннӑ кӑларӑм социологсемпе, экспертсемпе канашлать, чӑнпа суяна уйӑрса илме вӗрентет тата ҫакна аса илтерет. Вараланчӑк технологисемпе усӑ курни суйлавра пачах тепӗр майлӑ ҫаврӑнса тухать. Пылчӑклӑ меслетсемпе суйма хӑтланакана суйлавҫӑ хӑех тӑрӑ шыв ҫине кӑларать. Тӗплӗнрех Чувашия с Единой Россией хаҫата вуласан пӗлӗр. Аса илтерсе хӑварам, суйлавччен тата виҫӗ эрне юлчӗ. Шупашкар ҫуралнӑ кунне паллӑ туни ҫинчен паянхи кӑларӑм пуҫламӑшӗнче каларӑм ӗнтӗ. Халӗ Ҫӗнӗ Шупашкар пирки. Вӑл ҫак кунсенче 56 ҫул тултарать. Уяв йӗркине эсир Грани хаҫатра тупса вулама пултаратӑр. Ҫакна кӑна каласа хӑварам. Кӑҫал Раҫҫейре кино ҫулталӑкӗ-ҫке. Ҫӗнӗ Шупашкар ҫуралнӑ кунӗ вара шӑпах августӑн 27-мӗшне кино кунне тӳр килет. Каҫхи ҫитӗ сехетре пурне те хула историйӗн музейӗ умне уҫӑ сывлӑшра кино курма чӗнеҫҫӗ. Хулара кӑна мар, ялсенче те пурнӑҫ кӗрлесе тӑрать. Хӗрлӗ Чутай районӗнче те вырма вӗҫленсе пырать ӗнтӗ. Ӗҫчен те вашават халӑх пурӑнать кунта. Ҫак кунсенче район администрацийӗ пуҫарнипе чи пултаруллӑ ҫамрӑксене чысларӗҫ. Пуласлӑх пирӗнпе фестиваль пирки эпир «Пирӗн пурнӑҫ» хаҫата вуласа пӗлтӗмӗр. Кӑҫал районти ҫамрӑксен премине тӑватӑ хӗрпе каччӑ тивӗҫнӗ. Вӗсен йышӗнче тухтӑр та, тракторист та, шкул вӗрентекенӗ те, культура ӗҫченӗ те пур. Ҫак хыпарпа хавхаланса паянхи кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.